Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob hauv YouTube no yom. Yog hais tias leej twg los lawm los kuj pab nias like nias share thiab nias tam rau kuv thiab yom. Xws li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg los yog sab sij huam los tham pub rau peb mloog yom. Xws li tus nej pom ntawm no kuj yog muaj lub npe hu ua Npoj Dam, yog ib tug tub rog uas tawv tshaj plaws thiab na yom. Yog li ntawd thaum xub no tus kwv tij no kuj raug tuaj mus kawm nyob rau hauv ib lub tsev xws li cov thab ham yom, rau kawm nyob rau hauv no. Thaum lawv kawm hauv no tag lawm ces lawv kuj xa nws mus tua rog nyob rau sab Yus Los ntawd lawm na. Thov caw peb mus saib seb tus kwv tij no ho mus tua nws ho tawv thiab nws ho tua zoo li cas thiab na yom. Muab hais los lawm ces tus no kuj yog tus tawv tshaj plaws nyob rau hauv pab tub rog ntawm no lawv thiaj xa tuaj mus tua na. Thaum nws caij nyooj hoom tuaj mus kiag li no lawm nws siab kuj quaj dhi nco txog cov tom qab tshaj plaws na. Tiam sis kev tuaj mus tua rog ces nws kuj ua ib siab tuaj mus tua seb ho puas muaj txoj sia rov qab los lawm yom. Xws li tam sim no nws kuj tau caij lub dav hlau tuaj mus na. Pom tsev pawg lug nyob hauv xwb, xws li cov tsev qub lawm xwb yom. Nws kuj nqis kiag los mus li no lawm na. Thaum ya saum ib ntag ntuj no mas kuj kho siab tshaj plaws li na. Lawv kuj xa coob kawg tab sis mas nyias mus nyias ib qho yom, ces tus Npoj Dam ntawm no kuj nqis kiag ntawm no lawm na. Nws kuj yog ib tug muaj khoom khoo tshaj plaws na, lawv tua los kuj tsis raug nws li thiab na. Thiab nws kuj yog ib tug tub rog tawv tshaj plaws nws thiaj tau nqis rau qhov ntawm no. Thiab los mus tua rog nyob rau sab ntawm no nws kuj yog ib tug heev tshaj plaws yom, ces kuj los kiag mus li no lawm. Tam sim no nws kuj tau nrhiav tau phom lawm ces nws kuj los mus kiag li no mus tua na. Ua, tua tuag kiag ib tug nyab laj lawm ntag na. Tsov tom nyab laj ntawd kuj heev tshaj plaws tiam sis nws kuj muab tua tuag kiag lawm. Nws kuj los mus kiag li no rau saum roob no seb ho puas muaj dab tsi thiab yom. Thaum nws los kuj kho siab tshaj plaws thiab na, hnov sab kab sab noog quaj mas kuj kho siab tshaj plaws na, thiab hav roob hav thuv no kuj laj cua ntxiag thiab kho siab tshaj plaws, tiam sis tuaj mus tua rog lawm ces kuj tau saib tom ntej tom qab thiab yom. Tsam ho muaj yeeb ncuab tua yus. Hais txog mus tua rog ces yeej tsis tso siab na yom, txawm tias leej twg mus los yeej tua plig raws xwb na. Tus Npoj Dam no kuj yog ib tug tawv tshaj plaws thiab, lawv tua los phom mos txwv yav tuaj los yeej tsis raug li na. Tam sim no kuj tua tuag ob leeg lawm yom. Yog tias nws mus tua koj tsov rog no yeej los ces nws yuav tau ua tug coj thiab yuav tau coj tag nrho ib tsoom tub rog sawv daws yom. Thaj tsam ntawm no nws tuaj los kuj tsis muaj ib co neeg lawm, neeg khiav tas ces tej qhov rooj no kuj raug yeeb ncuab muab tsoo tag li lawm thiab. Tej qhov rooj qhov rais kuj tsis muaj li lawm yom. Qhia ncaj qha tias tus Npoj Dam no tuaj txog sab rau twg ces lawv yeej mab cai tias yeej xwb li na. Tam sim no nws kuj yog ib tug tawv tshaj plaws, nej saib no seb, lub taub hau los kuj tawv tas tas li na. Los kiag mus rau sab tom no lawm. Ua, lawv hais tias kev ua tub rog no yuav tau, yog yus mus lawm ces yuav tau npaj ib lub hleb ntim yus, tab sis tus no qhia ncaj qha tias yog ib tug haib tshaj plaws yeej tsis npaj tej ntawd li na. Rau qhov nws muaj khoom khoo lawm lawv tua yeej tsis raug na, nej saib no na. Raug los tsuas chwv me me xwb. Tus twg yog pom tus Npoj Dam no ces ntshai ntshai xwb, khiav yuav xwb na. Yog tias nws xav tua tus twg ces tua xwb tus Npoj Dam no na, tiam sis yog nws tsis xav tua ces nws caum li no sai xwb na. Yog tias lawv tua nws thaum twg nws xav tua ces nws cia tua kiag xwb na. Lawv tua cov no phom li vog los yeej tsis raug nws li na. Yog tias thaum twg nws xav tua lawm, yog tias twg nws chim nws xav tua lawm ces nws rau loo phom ces nws cia ntsaig xwb na. Nws tseem xav tias yuav ua li cas, tam sim no nws thauj kiag phom los, nws muab luab ob teg li no ces kuj tau tuag lawm thiab na. Tsov tom ntawd nws tsis khiav twj ywm mus ho nws tseem tua peb tus Npoj Dam ntawm no thiab. Thaum kawg Npoj Dam chim Npoj Dam thiaj li tau xyuas kom tuag kiag lawm na. Tam sim no Npoj Dam kuj tua tuag yog plaub leeg lawm na yom. Tam sim no kuj nco qab los rau pem no. yeej yuav muaj nyab laj zoo cas lawm thiab. Tau los txog rau pem no, ntiaj teb qab nrig xwb kho siab tshaj plaws li na. Pais kiag tom no ua muaj yeeb ncuab na. Tua kiag yam tsis txuag li na, tus paj dam no yog tus nws xav tua lawm ces cuag no xwb na. Ho yog nws tsis xav tua ces nws tso lawv tua nws xwb na. Cov neeg nyob deb mus no los nws yeej pom li na, tus paj dam no na. Nws qhov muag zoo tshaj plaws na, los yeej tsis pom nws, nws pom lawv ua ntej xwb na. Lawv tua phom cuag no xwb los yeej tsis raug nws li na, lawv tua sniper tuaj los yeej tsis raug li na. Qhia ncaj qha, tus no ces tus tawv tshaj plaws lawm, txawm tuaj raug nws los tej zaum siab yeej tsis to li na. Qhia ncaj qha hais tias cov neeg muaj khoom khoom ces lawv tua ces yeej tsis raug li na. Khiav ces tso siab lug xwb na, peb yog neeg no na. Tus paj dam ntawm no lawv xa tuaj mus tua rog, nws mus rau thaj chaw ntawm no kuj tias muaj yeeb ncuab coob tshaj plaws thiab yom. Tab sis mas nws kuj tsis tau ntshai txog li na. Lawv tua phom cuag no tua yeej tsis raug li na, yog nws xav tua ces tua cuag no xwb na. Tsis raug ti na, peb tus paj dam ntawm no na, nws lam dam tab sis mas hais txog qhov khoom khoom tiag tiag na. Yeeb ncuab nyob ib ncig ces tua nws ces yeej tsis raug li na, tsam peb plaub leeg los yeej tua tsis raug li na, thiab nws xav tua ces tsom tau tua cuag no xwb na. Qhia ncaj qha hais tias cov keej ces swb kiag tus paj dam no li na. Tej zaum nws neej no no nws koob npe thiab na. Tus paj dam no twb tau tawm tsam nrog Tuam Leej Kuab los lawm na. Tab sis tus raug Tuam Leej Kuab tua tuag ntawd cia tus no, tus no yog tus muab Tuam Leej Kuab tua tuag lawm na. Thiab tus no yog tus heev tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Tab sis nws ho tsis keej txog qhov tua ntaj, nws keej txog qhov tua phom na. Tuam Leej Kuab mas nws keej tua ntaj na, tab sis tus paj dam no keej tua phom na. Hais txog kev tub rog ces nws tawv tshaj plaws na. Nws yog tus khoom tshaj plaws thiab tawv tshaj plaws na. Tus tiag nws xav tua lawm ces rho phom tua tuag nthi xwb na. Thiab nws muaj khoom khoom thiab lawv yeej tua tsis raug li na. Hais txog rho ntaj txiav los yeej txiav tsis tu li tus paj dam no na. Tawv txaus na, nej saib na. Nws kuj tau tua yeeb ncuab ib cag ob ncig ntawm thaj tsam ntawm no mus los los rau thaj chaw qub ntawm no xwb, tab sis mas yeeb ncuab kuj tuaj coob tshaj plaws no, cov nyab laj no tsis dog dig na. Nws tua lawv tib si mas rau tom ntawd ces lawv pom tias yog tus paj dam ntawm no ces lawv kuj ntshai na, lawv tsis kam tua li na. Txog thaum kawg ces raug tus paj dam no muab tua tuag xwb, yam tsis tshaj plaws li na. Nws kuj khiav mus los los rau thaj chaw qub ntawm no, kuj pom ib tug yeeb ncuab nyob tod lawm thiab yom, tab sis mas nws kuj tsis tau tua thiab, kuj mus ze me ntsis rau mam tua thiab yom. Tus yeeb ncuab los kuj ntshai tas tas li tsis kam tshoob phom tua li thiab na. Tua los yeej tsis raug na, cov yeeb ncuab no tua peb cov neeg hauj no ces yeej tsis raug li na. Nws kuj khiav ncaj qha xwb tsis ciaj txog neeg tom ntej tom qab li na yom. Txawm tias leej twg tua nws los yeej tsis raug. Yog tias thaum twg nws tau tua tus twg lawm ces yeej tua tsis txuag si li na. Nws kuj tau mus tua raws li tus loj hais thiab yom. Tus loj xaj li cas ces tsum tau ua li ntawd thiab. Thaum no kuj tuaj mus txog rau qhov no kuj muaj yeeb ncuab coob tshaj plaws thiab yom. Kuj xa ob peb teg ntawm no tua yam hnyav tshaj plaws thiab na tus no na. Tus loj kuj tau hais tias yog nws mus tua los yog nws zaum no los yog nws tsis tua ces yuav muab tus qib thawj tub rog rau tus paj dam ntawm no ua tus tuav thiab no na yom, ces kuj rau siab tshaj plaws. Nrhiav nws mus mus los los tua yam hnyav tshaj plaws ntawm no na. Kuj ib tug neeg khoom thiab ces kuj tua neeg yam tsis dog dig no nej saib no na. Xws li tias thaj tsam ntawm Yus Lom no kuj muaj cov neeg phem coob tshaj plaws thiaj tau xa tus paj dam ua tus tawv tawv no tuaj mus tua thiab yom. Nyob rau ntawm no rau rooj pem los kuj do li lug thiab kuj muaj khaib thab ham thiab cov neeg phem coob tshaj plaws thiaj tau xa tus paj dam ntawm no tuaj mus saib tuaj mus tua cov neeg phem nyob rau ntawm ib cag ob ncig ntawm no thiab yom. Thaum nws los mus txog kiag ntawm no lawm kuj tau muaj yeeb ncuab, nws kuj tau tua pem tej rau kiag yeeb ncuab kuj tuag lawm thiab. Tam sim no nws kuj los mus rau sab nram no ntej, los mus saib los mus khaws yeeb ncuab cov phom ntej, yog los mus rau sab pem thiab. Kuj xws li tias muaj ob tug yeeb ncuab sib tua nyob rau sab tod, phom nrov yam nyas tshaj plaws sab tod tuaj thiab. Tus npoj dam kuj dav kiag los mus li no, los mus xaiv ib teg tua kiag tua tus sab pem thiab. Tej tuag kiag lawm thiab tus sab pem. Tam sim no nws kuj los kiag mus rau sab tom no ntej lawm yom, los mus saib rau sab tom no seb ho puas muaj yeeb ncuab zoo li cas thiab puas muaj nyab laj nyob rau sab tom no. Yog muaj ces tua tsuag pov tseg xwb, mas yog rov qab mus tsev saib poj niam me nyuam thiab no na. Thaum nws los mus txog rau sab tom no kuj muaj ib ob tug yeeb ncuab nyob rau sab tom no kuj tua tua nws thiab ces nws kuj tsis tau txuag tua pem lawm. Tam sim no tua kiag tus ntawd tuag lawm ces kuj los mus rau sab tom no thiab. Txhawm rau Au Xa Na thiab yom, kuj tsim ib tug ntawd, tus no tus xub thaib, npoj dam kuj tsis kam tua, nws kuj tau caum, tab sis tus yeeb ncuab tus nyab laj ntawd kuj ntshai, ces tus nyab laj kuj khiav lawm yom. Tam sim no nws kuj tau caum qab pais tab sis tus nyab laj khiav nrawm li nrawm tsis saib qab rau nrad lawm. Li ntawd nws kuj hu kom los tab sis mas tus nyab laj nws ntshai heev ces nws kuj khiav na. Txog xub thaib no ces nws kuj muab tus nyab laj ntawd tso dim na yom. Muab tus nyab laj ntawd tso dim ces nws npaj los mus tsev lawm xwb na. Tam sim no nws kuj caij dav hlau los mus tsev lawm yom. Thaum los mus txog tsev ces thaum uas nws los mus txog tsev nws thiaj tau caij tsheb tuaj mus rau tom tsoom hlob tuaj mus sib tham yom. Nws caij tsheb taug kev tuaj mus rau tom cov loj tam sim no lawm na. Thaum uas nws tuaj mus txog ces lawv kuj tau muab kev thawj coj rau tus npoj dam ntawm no yom, thiab lawv muab teb kev mus saib rau tus npoj dam ntawm no. Thiab nws kuj dhau los yog ib tug neeg muaj nyiaj tshaj plaws, sawv kub loj tshaj plaws na. Phom los dab rhuv xwb kuj li kub xwb na. Dhau li ntawd los mus lawv kuj coj nws tuaj mus thaij duab rau cov das las nyob rau sab Thaib ntawd yom. Nws kuj tau thaij duab nrog cov, sawv nrog cov uas nrad tshaj plaws nyob rau ntawm no na. Kuj yog ib tug ua tau zoo tshaj plaws, lawv thiaj coj tuaj nce rau ntawm sab phiab ntawm no thaij ib thaj duab saib. Tas li ntawd los ces lawv kuj coj nws mus saib cov tub rog uas nyob kawm rau hauv lub tshav rog ntawm no thiab yom. Nws kuj yog ib tug uas tau saib tag nrho nyob rau hauv lub tshav no na. Yog li ntawd nws kuj tau li nws luag hauj lwm, thiab nws mus tua yeej koj tsov rog los lawm ces nws txoj dab neeg los xaus li no xwb na yom. Yog tias leej twg ho saib no los kuj pab nias tiv tam thiab na, nyob zoo nej sawv daws na.